Penziero ca conviene. Muglierema me dice si' veziuso, abbasta ca na femmena vide 'e passà subito 'a guarda e cu ll'uocchie maliziuse t' 'a vulisse magnà. Chesto vo' di' ca 'e sorde nun t'abbasta. Nun t'abbasta, è overo? E nun m'abbasta no! I' che ce pozzo fa'? Nun è comme si dice mancanza d'affezione, d'affetto o di rispetto, quello è tutto un bisogno naturale che l'uomo, il maschio, bene o male, pe' grazia 'e Dio conserva per natura, da che è stato creato. E finché dura, 'a femmena lle piace, pecché? Perché ci trova quel certo che di fascino, quel certo che di cosa, ca ll'ommo perde 'a mummera e s' 'a sposa. La moglie è un altro affare, è una cosa solita. Materialmente è un piatto 'e carne che il marito ha gustato, che gusta e può gustare, ma ogni tanto, dicimmo 'a verità, 'a qualità di carne se po' pure cagnà. Na vota manza, na vota carne a necchia, na vota vitella, Insomma me pare giusto cambiare un poco gusto, si no sempe chella, chella, chella.